Gall yr ardaloedd hyn o dir leihau y rydiad pridd yn fawr iawn ac atan maethynau rhag llifo ein hafonydd. Gall plannu gwrychoedd a choed ar lannau'r afon sefydlogi cloddiau a lleihau y rydiad pridd. Mae hefyd yn gwella ymdreiddiad dŵr ac yn darparu mannau cysgodi a chysgod ar gyfer stoc, yn ogystal â chysgodi ac oeri'r dŵr ar gyfer pysgod a bywyd gwyllt sy'n byw yn yr afonydd. Mae codi ffensys i greu parthau clustogi ar lannau'n hafonydd yn ffordd wych o gyfeirio da byw at llwybrau mynediad cywir a'r mannau cywir i groesi'n hafonydd. Bydd hyn yn lleihau y rydiad pridd ac y rydiad glannau ein hafonydd. Mae dargyfeirio dŵr glan i ffwrdd oddi wrth unrhyw halogiad posibl gan fiarthau fferma, maethynau a gwaddodion yn bwysig ac yn lleihau'r tebygolrwydd o erydu biarth a fferm hefyd. Pan fydd dŵr glaw glan o'r cafnau'n cael ei ddal a'i storio, gellir ei ddefnyddio fel ffynhonnell dŵr yfed i anifeiliaid gan wella cadernid busnes y fferm. Os ydych chi'n meddwl sut allwch chi wneud y newidiadau hyn ar eich fferm chi, gall prosiect Pedair Afon LIFE helpu. Mae'r prosiect yn gallu ariannu rhai mathau o waith cyfalaf fel ffensio, gwteri a chyflenwad dŵr amgen i dda byw. Felly os yw eich fferm chi neu dir yn nalgylch yr afonydd, teifi, tywi, cleddau ac wisg, cysylltwch â ni. Byddem wrth ein bodd yn clywed gennych. Yna gallwn drefnu ymweliad fferm i drafod eich opsiynau. Os hoffech ddysgu mwy, cysylltwch â phrosiect Pedair Afon LIFE drwy e-bost.